telah menceritakan kepada kami Abdan. Dia berkata, telah mengabarkan kepada kami Abdullah, telah mengabarkan kepada kami Yunus dari Az-Zuhri dan dengan riwayat yang sama. Telah menceritakan pula kepada kami Bishr bin Muhammad berkata, telah mengabarkan kepada kami Abdullah berkata, telah mengabarkan kepada kami Yunus dan Ma'mar dari Az-Zuhri seperti lainnya berkata, telah mengabarkan kepada kami Ubaidullah bin Abdullah dari Ibnu Abbas berkata, bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah manusia yang paling lembut, terutama pada bulan Ramadan ketika malaikat Jibril alaihi salam menemuinya, dan adalah Jibril alaihi salam mendatanginya setiap malam di bulan Ramadan, di mana Jibril alaihi salam mengajarkan Al-Qur'an. Sungguh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jauh lebih lembut daripada angin yang berhembus.